Күнүнэн. Мин бүгүн эһиэхэ доруобуйа туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги билигин западнай медицинаҕа олоробут. Ол эбэтэр ыалдьыбыт киһи балыыһаҕа көрдөрө барар. Биһиги үрүҥ халааттаах анньаларбыт биһиэхэ экстреннэй помощь оҥорон олус элбэх көмөнү оҥороллор. Западнай медицина экстреннэй медицина. Ол эбэтэр атыннык эттэххэ, кини ыалдьыбыт киһи ыалдьа эрэ сылдьар кэмигэр улахан экстреннэй көмөнү оҥорорго анаммыт медицина буолар. Хас биирдии орган барыта ырытыллан, хас биирдии органҥа биһиги балыыһабытыгар быраастар бааллар, специалистар диэн ааттаналлар. Кинилэр ханнык киһи кэлэн ханнык органы ыалдьыбытынан ону көрөннөр, анализтааннар, быһаараннар эм-том суруйаллар. Эмтэрбит экстреннайга анаммыттар. Ол эбэтэр кинилэр наһаа күүстээх ядохимикаттар буоланнар, антибиотиктар киһи доруобуйатыгар биир өттүнэн туһалыыллар, биир өттүнэн киһи доруобуйатын эмсэҕэлииллэр. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарар сонунум диэн, бу биһиги айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан айылҕабыт айылҕабыт үүннэрбит отунан-маһынан дьарыктаныахха, айылҕабыт отун-маһын иһиэххэ, доруобуйабытын онон көннөрүнүөххэ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Мин Global Trend международнай компанияҕа 2019 сылтан былырыын сааскыттан үлэлии сылдьабын. Бу компания 2018 сыллаахха Казахстаҥҥа тэриллэн үлэлээбитэ 2 сыл буолла. Биһиги Сахабыт сиригэр бу март ыйтан сылгыттан эрэ ордук үлэлээтибит уонна бу компанияҕа номнуо бу дьон доруобуйатын көннөрө кэлэн элбэх результаттарга тахсан 13 тыһыынчаттан тахса партнер биһи команда буолан үлэлии сылдьабыт. Биһиги компаниябыт продукцията натуральнай, оттортон оҥоһуллубут, туох да куттала суох, побочная противопоказаниета, возрастной ограничениета суох нано-бальзамы четвертого поколения буолаллар. Бу аныгылыы нанотехнологиянан оҥоһуллубут олус үчүгэйдик, хаачыстыбалаахтык оҥоһуллубут бальзамнар биһиги дьиэ кэргэнинэн бары былырыыҥҥыттан да иһэбит. Бальзамнарбыт биһиэннэрэ натуральнайдар уонна безопаснай буоланнар кыра оҕоттон саҕалаан беременнэйдэр, төрөөбүт дьахталлар, уонна оттон кырдьаҕас дьон хас баҕар сааһыгар дылы иһиэн сөптөөх бальзамнара кэллилэр. Нано бальзамнарбыт икки көрүҥнээхтэр, иккиэн биир набор диэн буолаллар. Манна бастатан туран Perfecto Lux кини хайаан даҕаны биһи организммытын на клеточном уровне ыраастыыр, туох баар шлакпытын, токсиммытын, свободнай радикалларбытын уонна паразиттарбытын таһаарар. Иккис бальзаммыт Vitality Lux диэн. Бу бальзам биһиэхэ 205 микро-макроэлеменынан күннээҕи аспытыгар суох микро-макроэлеменнарбытын, витаминнарбытын хас биирдии клеткабытыгар восполняйдаан, питайдаан биэрэр. Ол эбэтэр биһи организммыт полностью восстановление тахсар на клеточном уровне. Биһиги оттон тоҕо ыалдьабытый диэн вопрос үөскээччи, тоҕо киһи ыалдьарый диэн, онон биһи маны син эппитиэхпин баҕарабыт. Киһи организма диэн наһаа сложный механизм. Биһиги күн аайы үлэлиибит, хамсыыбыт, иһирдьэ-таһырдьа сылдьабыт. Араас куһаҕан инфекция, вирус, бактерия киһиэхэ айаҕынан, муннугунан син биир күн аайы киирэр. Ол иһин биһи организммыт витамин тиийбэтиттэн, күннээҕи аспыт мөлтөҕүттэн, экологиябыт сылаай мөлтөөн иһэриттэн, стресс, нервнэй системабытын сиириттэн биһи организммыт элэйэн, эчэйэн иһэр. Хас биирдии клетка орган клеткаттан турар буоллаҕына, хас биирдии клеткабыт биһиэнэ киртийэн, мөлтөөн, сылаабайдаан уже организм проблемалары үөскэтэн киирэн барар. Биир орган проблемалана даҕаны организммыт системнай буолан туох баар органбытыгар барытыгар сыыйа-баайа охсор. Ону биһиги күүстээх эмтэринэн иһэммит просто экстреннэй эрэ көмөнү ылабыт. Биһиги нано бальзамнарбыт 189 үүнээйитин оҥоһуллубуттар. Састааптарыгар бу 189 үүнээйи иһигэр киирдэ женьшень түөрт көрүҥэ, пчелиное маточное молочко, мангустин гранат выжатый натуральный сога уонна түөрт уон көрүн ламинарий водоросль үүнээйитэ саамай битэмииннээх. Маны таһынан оттон биһиги Сахабыт сиригэр үүнэр үүнээйилэр эмиэ бу 189 үүнээйи састаабыгар киирэн тураллар. Онон биһиги наһаа үөрэбит уонна оттон бу былырыыҥҥыта да сыл курдук бу битэмииннэри иһэммит наһаа элбэх результакка таҕыстыбыт. Самое главное аллергическай ыарыылар, сүрэх ыарыылара, быар, бүөр, ис-үөс ыарыылара, сүһүөх ыарыылара, туох баар харах, кулгаах. Оттон эппиккэ дылы неизлечимых болезней нет дииллэригэр биһи сөбүлэстибит. Тоҕо диэтэххинэ, туох баар улахан онкология, цирроз курдук сахарнай диабет, инсульт курдук ыарыылары кытта результатын сыл иһигэр Саха сиригэр ылан олоробут. Биһиги продукцияларбыт 1968 сыллаахха Сэбиэскэй Союз саҕана бу Сэбиэскэй Союз саамай чулуу учуонайдарын, муударай учуонайдарын мунньаннар 48 учуонайы Академия наук түмэн, Министерство обороны через для военных секретнай научнай үлэни саҕалаппытыттан ол бу бальзамнар кэллилэр. Ол саҕана бу үлэни учуонайдар саҕалаан бараннар, күүстээх туох баар бу түҥ олох кочевниктар олохторуттан саҕалаан барытын үөрэтэн, чинчийэн, бу сүөһүлэр тугу сииллэрий, туох оту сииллэриттэн, оту-маһы барытын үөрэтэн бараннар бу үлэни саҕалаабыттар. Ол гынан баран Сэбиэскэй Союз ыһыллыытын саҕана 90 сылларга бу үлэ финансированиета тохтоон хаалан, ситэ оҥоһуллубакка хаалан заморозкаланан секреккэ сыппытын, 2000 сыллаахха Нурумов Нурлан Маратович диэн Алма-Атаҕа олорор Институт гинекологии и питания үлэлиир улахан учуонай профессор бэйэтин учуонайдар командаларын хомуйан, группатын хомуйан, бу ситэ оҥоһуллубатах Сэбиэскэй Союз саҕана саҕаламмыт улахан күүстээх научнай үлэни рассекречи гынан разморозкалаан, бу үлэни Казах государственнай комитетын поддержкатынан финансированиета көрүллэн, Министерство Минздрава Казахстана бу үлэни барытын поддержкалаан, үбүлээн, патеннаан бу үлэ оҥоһуллан таҕыста. Бу наана бальзамнарбыт буолаллар. Бу үлэ бүтэн баран 2012-14 сылларга документическай испытаниетын барда. Ону таһынан 14-16 сылларга клиническэй испытаниетын Казахстан биэс улахан клиникатыгар ыарыһахтарга бэрэбиэркэлээн көрдүлэр уонна олус элбэх киһи сөҕөр результаттарын ыланнар 2017 сыллаахха международнай учуонайдар форумнарыгар бу үлэни защиталааннар 2018 сыллаахха үлэбит регистрацияланан международнай компания Global Trend Company нөҥүө Бу үлэни таһаараннар билигин биһиги Сахабыт эрэ сиригэр буолбакка, аан дойду араас муннугар барытыгар бу бальзамнар иһэннэр төһөлөөх элбэх киһи доруобуйатын көннөрө олороро буолуой? Дьон махталын ылыан ылар продукция биһиэхэ кэллэ. Онтон мин тугун сөбүлээтим дьэ бу именно биһи Сэбиэскэй Союз оҕолоро буоларбыт быһыытынан Сэбиэскэй Союз учуонайдара оҥорбут үлэлэрэ Бу биһиэхэ кэлбиттэн мин наһаа үөрэбин. Сэбиэскэй Союз саҕалыттан биһи төһөлөөх үчүгэйдик олорбуппут буолуой, качество бөҕөтө, учуонайдарбыт үлэлэрэ-хамнастара наһаа күүстээх этэ, наһаа өйдөөх, муударай учуонайдар оттон бу орто дойдуга олорон ааспыттара элбэх. Онтон биһи продукция барыта натуральнай, уонна туох да куттала суох, үчүгэй оттортон оһуулан кэлбит продукция буолар. Алма-Атаҕа Спасскай Продакшн диэн бу минеральный ууну оҥорор завод баар. Бу заводка биһиги продукциябыт сүрбаайдык оҥоһуллан таҕыста. Иннигин оттон бу продукция биһиэнэ бу нано бальзамнары буолбатахтар. Манна биһиэхэ бу састаабыгар 189 үүнээйи иһигэр 205 микро-макроэлеменнаах Аҕа ксантоннаах. Ксантон диэн бу үүнээйиттэн эрэ ылыллар антиоксиданнар буолаллар. Кинилэр киһи организмыттан свободнай радикалларбытын, раковай клеткаларбытын ыраастаан таһаараллар. Биһиги компаниябыт продукцията бу бальзамнар эрэ буолбатахтар. Манна биһиэхэ спрей-концентрат Павлов Сприн бар. Бу спрей-концентрат Павлов Сприн олус күүстээх спрей. Кини манна иһигэр биэһинтэн тахха полный пшиктаах, ону биһиги ууга ыстарабыт. Бу компаниябыт продукциятын основной составыгар киирдэ натуральный водорастворимый коэнзим Q10. Манна 80% коэнзимнаах. Бу биһиэхэ олус наадалаах кофермент буолар. Биһиги организммыт бэйэтэ сүбэ 5-30 сааспыт эрэ бу кофермены оҥорон таһаарар эбит гынан баран, постепенно бу кофермент не вырабатывается организмом дииллэр учуонайдар. Ол аата киһи организма сыыйа-баайа элэйэн, кырдьан киирэн барар диэн киһиэхэ сэниэ суох буолар, онтон энергиябыт иссякайдыыр, иммунитеппыт мөлтүүр. Именно коэнзим Q10 баарын тухары биһиги организммыт эдэргэр сылдьар. Биһиги клеткаларбыт мөлтөөбөттөр уонна доруобуйабыт хаһан даҕаны эмсэҕэлээбэт. Бу коэнзим Q10 таах спрейи биһиги биир спшиги 10 литр угастыраммыт как профилактика иһэбит. Ол эбэтэр дьиэ кэргэҥҥэ баар оҕолуун-уруулуун бары биһиги билигин даҕаны бириэмэ бу инфекция, ыарыы, вирус баар бириэмэтигэр организммытын бөҕөргөтөн, клеткаларбытын чөлүгэр түһэрэн, иммунитеппытын тупсарар сыалтан бу спрейдээх уубутун күн аайы иһэ сылдьабыт. Если проблемалаах буоллахпытына, биһиги бу бальзам спрейбытын 5 литр ууга ыстарабыт. Оччоҕуна кини бу именно гидроплазма диэн бу ууну киирэн энергетически зарядтаан живая вода оҥорор. Тоҕо диэтэххэ билигин биһи иһэ сылдьар уубут барыта мертвая вода дииллэр учуонайдар. Ол эбэтэр туох да микро-макроэлемена суох, просто ыраас эрэ. Онтон бу маннык спрейдаах уубут 205 микро-макроэлеменын бу ууга ыстардахпытына, ону кини именно бу ууну структуратын уларытан, тупсаран, гидроплазма нөҥүө бу ууну зарядтаан живая вода диэн витаминнаах уу оҥорор. Биһиги бу 5 литр ууга ыстарыллыбыт, если проблемалаах дьоннорго ыстарыллыбыт ууну 5 күн иһэллэр, уонна күҥҥэ литра сөп диэн этэбит. Онтон 10 литр астардахпытына, дьиэҕэ баар киһи барыта күн аайы ыраас ууну иһэ сылдьар. Биһи организммыт элбэх ууну көрдүүр, потому что уһун барыһан ууттан турар. Онтон күн аайы биһиги ыйааһыммытынан көрөммүт, ууну элбэхтик иһиэхтээхпит. Төһөн элбэх ууну бу продукцияны кытта иһэбит даҕаны, оччону түргэнник ыраастанан, түргэнник бу восстановить буолар киһи организма. Онтон обострение барыман сөп. Организмҥа баар проблеманы биһи продукциябыт булар, булан первоначальнай причинатынан түгэҕин булан онон таһаарар, инньэ гынан сорох дьоннорго ыарыыбытын таһаарарыгар биллэриэн сөп. Онтон биһиги тохтоппоккобут эрэ үргүччү иһэ турабыт, просто дозабытын кыратык өссө кыччатан биэриэхпитин сөп. Спрей-концентрат өр барар, биир киһиэхэ соҕотоҕун иһэригэр сылтан ордук барар, потому что 10 литрэҕэ биир ыстарыы. Онтон манна биэһин таттахха полный пшик баар. Олус туһалаах спрей биһи билигин дьиэ кэргэнинэн бу инфекция бириэмэтигэр маны наар иһэбит. Маны таһынан биһиэхэ иммунолюкс диэн саҥа продукция кэлбитэ. Бу саамай күүстээх иммуномодулятор, иммунорегулятор буолар. Саамай күүстээх үлэтин оҥорор иммуносистемаҕа. Иммунитеппыт төһөнөн күүстээх даҕаны, оччонон биһиги организммыт защиталаах буолар. Кини араас куһаҕан тыыны, куһаҕан ыарыыны, дьайы тастан киллэрбэт уонна баар ыарыыны түргэнник эмтээн доруобай оҥорор киһини. Основном Саха сиригэр биһиэхэ бу иммунолюксу онкология, инсульт, саахарнай диабет олох улахан проблемалаах дьоннор иһэннэр олус элбэх результакка таҕыстылар. Маны таһынан биһи компаниябытыгар зубной пасталар бааллар день и ночь диэн. Киэһэ хассы да ойон тураат бу маҕан дьүһүннээҕинэн суунабыт день, уонна киэһэ утуйарбытыгар ночь. Зубной пасталарбыт коэнзим Q10 састааптара киирдэ, инньэ гынан лечебнай свойстволара олус күүстээх. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ зубной пастаттан результат наһаа элбэх. Стоматитка, герпеска, Күөмэй ыарыыларыгар, гнойнай ангинаҕа, ОРВИ-гэ, ОРС-га биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит бары бу зубной пастаны сунар буоланнар ити ыарыылартан харыстаналлар. Постоянно чаастатык ыалдьар сиэннэрбит күөмэйдэрэ игиннэрэ улаханнык ыалдьыбат буолла. Ол иһин наһаа үөрэбит. Бу зубной пастаны биһиги дьиэ кэргэн бары үөрэн туттабыт. Оттон самое главное кини киһи тииһин маҥхатар, айахпыт иһин освежайдыыр. Онтон этэллэр дьиэ учуонайдар бу Киһи айаҕа врата заболеваний диэн туох бар ыарыы ыарыы барыта бу киһи айаҕынан муннунан киирэр, а биһи манан постоянно күн аайы айахпытын сууна сылдьабыт, инньэ гынан именно противовируснай тугун күүстээхтик оҥорор действиетын. Ол оттон бу хараҥа дьүһүннээҕинэн биһи даже муннубут иһин сотобут, кини бэйэтэ гель курдук продукциябыт, бу зубной пастабыт, муннубут иһин соттохпутуна муннубут иһэ үчүгэй баҕайытык освежайтынан, ыраастынан киһи тыынар тыынарыгар ол үчүгэй баҕайытык били салгын ыларыгар үчүгэйдик ыраастынан бу күөмэй ыарыыларыгын иинин профилактикатыгар наһаа көмөлөһөр эбит. Уонна оттон самое главное биһи продукция барыта системнай, манна биһиэхэ бу төбө киэнэ, бу сүрэх киэнэ диэн суох. Хантан иһэҕэлиибит, хайдах иһэбит даҕаны продукция бэйэтэ ыарыытын төрдүттэн булан таһаарар. Уонна самое главное биһиги бу продукцияны иһэрдэбит эдэр дьоннорбутугар, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр тоҕо диэтэххинэ ыарыыны эрдэттэн харыстанар баайда. Ыарыыттан биһи төһөнөн эрдэттэн доруобуйабытын көрүнэбит даҕаны, араас проблемаларга хаһан даҕаны үктэниэхпит суоҕа дии саныыбыт. Онтон биһи эһиэхэ баҕарабыт бу бүгүҥҥү күҥҥэ доруобуйаны, чөл олоҕу. Бу биһиги компаниябыт Global Trend компанияны кытта билсин, сибээскэ тахсын. Мин телефонум 8 9 64 429 36 08. Манна өрүү сибээскэ ватсабынан даҕаны, телефонунан даҕаны баарбын. Истибиккитигэр махтал.